pujipujian, hasangapon, jumolo di soparonan tu adopanmu, sian tongatonga ni parpunguannami, na hupasahat hami di tongatonga ni luatnami Jumala CDS di siopat urup on. Jouonnami huasomi ale Tuhan Debatanami, jongjong di tongatonganami. Asa marhuaso hami saluhut keluarga, bangso na adong di Jumala na humaliangna. Jala mangido pangurupion sian Ho. I ma pangurupion di angka gogo asa margogo di pardalanan ni ngolunami on. Ai ndang margogo hami. Alai huboto hami Ho do pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot portibi on nang ro di nasa isina sude. Ho do na mangaturhon saluhutna i tu hami. I do umbahen na mangalualu, hualualuhon hami dompak Ho di tongatonga ni parpunguannami di luatnami on na humaliangna. Alani i asa pargogoi saluhutna Tuhan. I ma di na masa peristiwa na adong di lingkungannami on. Asa tuturi saluhutna Tuhan di angka pardalanan ni ngolunami on jala pargogoi hami saluhutna. Huhut mangido pangurupion dohot hapistaran na sian Ho i, na gabe pangkeonnami i di pardalanannami on. Alani i asa padaon saluhutna sian hami Tuhan angka huasohuaso haholomon. Alai sondangi ma hami Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, na laho mangulahon ulaon na so maralo dompak lomo ni roham. Pos do rohanami mangalualuhon dompak Ho. Asa jagai hami saluhutna. Pasupasu angka ianakhonnami na metmet, imburimbur magodang. Lehon gogo di angka na magodang, angka hapistaran. Lehon ganjang ni umur di angka na tuatua. Ai sian Ho do haroroan ni saluhutna, umbahen na mangalualu hami dompak Ho ale Tuhan Debatanami. Asa tongtong gabe mangkorhon pasupasu i. Huboto hami sian Ho do haroroan ni saluhut pasupasu i. Ai di tangan siamunmu do anggo ganjang ni umur. Di tangan hamberangmu do anggo hamoraon i. Di Ho do saluhutna. Ndang adong na so tarpatupa Ho. Di bagasan tingki on mangido gomos do hami jala mangalualuhon dompak Ho. Asi ma roham di hami ale Tuhan Debatanami, jalo ma tangiangnami on. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami na mangkophop hami. Haleluya. Amin.